Nan sabantako kan ketua bamus Allah manyarah, Allah keluar bendera putihnya indak mampunya doh. Nan kini ketua wifi Bang Idol baa pulo mainnya lai kata lo indak pesan dari Bang Yogi. Sambal lado baninya amin anak kaduang di makan pagang to ajari maju di makan pagang to ajari kalau jando kandang pajin anak kaduang naluri bisa jadi karit yang anak kaduang naluri bisa jadi karit yang pesan dari Gaet Tagage. Kalau itu nan Bang Yogi tanyo kini ya itunya alun bagoyangnya lah menyerah ndak sanggupnya do besoknya kapoi umroh jadi imai-imai pitih lu. Pesan dari Gaet Tagage. Biwekan kan malam ini dan panduang bagi orang kalamu tuan ubah jodan ko arti hatiku pesan ketua bamus bukan awak ragu untuk bagoyang mak tapi lain pulo nan maruswah nyama detu baa ketua bamus kabagoyang melasti mungkin rang rumahnya di siku nanakan doang mungkin rang rumahnya di siku walau angela di tangan dirang nanakan doang main di lapia gurau di jujai jiwa tuan main di lapia gurau di jujai. Selamat hari deh. Nan ketua bamus Allah manyorah, anan ketua wifi Allah mengaku pulo dulunya manyorah. Kok iyo kapai umrohnya? Kan iyo memang mak loju juga nama maci tuh indah ada perlawanan dari siapapun. Gaek nya. Nan jiwa tetap mudo, tetap mak loju nomor 1. Lanjut. Pesan dari Gaet Tagage, mak loju tuh ai ndak kakueknya jiwanya mudo juga baru. Dek mancaliak si mamanya Lastri Iwit bagoyang. Malam bekonyo lalu jadi rasian deknya tuh. Ya mau itu. Santari jaya. Mak loju. Gaek gigi ya, kalau mangkilek juga kan yang anak dendang lu, ancik pai umroh lu, calianan lu. Pesan dari Mak Loju, kulek-kulei Mak Loju cali anak dendang pesan dari Gaek Tagage tadi.
Santai ya. Pesan. Sias tokar. Pesan dari gaya tagage. Lastri nio pai jo gaya tagage. Pai jo gaya tagage umroh. Gaya tagage pai pakai pesawat tapi Lastri naik di jalan yo. Tanyain ke mak loju stokarnya. Tuh Lastri naik di jalan pakai pesawat. Meninggal Lastri dia. May baguranyo ama aloju kan duang kay tagake tolong ada ngakar kan duang kay tagake tolong ada ngakar padu siay nanaba madu kan duang kini laki-laki banyak bapak bayan laki-laki banyak bapak bayan. Yalah, kayak tagagira panjang pulau dia lagu naniko. Kita putar lengkok baliang kandak dari Putra Piliang. Lagunya aduh. Sabuian namo Ketua Bamus di Jang Pantun. Biar kulek Ketua Bamus tu nang aduh. Bahagia. Sabagulu imak loju pulang tiba di rumah kasurang sajong ala pajak mati isi tengkai lang manambang mang mata tangko pulo
Pesan dari Putra Piliang, ulang lihat kak onde-onde tadi. Mau deko onde-ondenya. Onde-onde ketua Bamus. Anak tahu deknya onde-onde itu. Pesan dari Putra Piliang. Lanjut DJ. Iyo, cancang loba. Adi gulai mani, kok tak mani, tak cancang loba. Dimain dak ketua Bamus hibo hati. Awak gagah babi ninda. One Pak Wali. Ya, jangan pulang-pulang baru. Dengan seiringnya lagu Naniko di Papanjang, ayo nak bisa awak menang aduh-aduh sama Deko Mak Loju. Pulang awak lain Mak Loju. Pesan dari Pak Wali, terima kasih banyak Pak Wali lah wasilau kami kemari. Hati-hati di jalan, selamat sampai tujuan. Pesan dari Bang Yogi, asa sudah aduh-aduh ketua Bamus, aduh-aduh Loju leh. Nah, itu ikut nama bau. Enggak asri itu. Nah, iya. Nah, lanjut. Lanjut DJ. Aduh, Mak Loju, Papa Loju. Lanjut. Indah aduh kak, onde Mak Loju. Pesan dari Putra Piliang. Mila diralat seketek pesan dari Yogi je Putra Piliang tadi. Aduh apa? Pesan dari Mak Loju. Sudah aduh Paloju tuh. Sojok Paloju pesan dari Bang Yogi. Ilah malu nyenyo nak pandai lah tri. Itu laki-laki apa dia kau lah malu lah. Sabui dah dulu. Loju tangakan kini bahkan tak dibari juo dan mimpi malam tadi bantah guliang rasa Loju juo aduh Senta tapai.
Jolehan sakete aduh-aduhnya tuh ka papa lojunya tuh Kak Mila. Nan pasan nang kaduo ketua bamus jangan dipacik-pacik juo kapalo tuh ketua banus. Ande, ande. Ah, ja itu onde-ondenya dari Bang Ujang. Ah. Terima kasih banyak Bang Ujang. Selamat sampai tujuan. Hati-hati di jalan, nari dek hujan lobe. Lanjut Kak Mila. Sabalon Kak Mila naya. Sesudah Kak Mila nanya pulo tukang oyak mode Dyson tadi aduh-aduhnya. Tapi imbauan ketua bamus nak makin sakit kepalonya tuh pesan dari Putra William. Bang Mancun bapasan Putra Piliang. Kalau tukang oyak ke Putra Piliang suruh madu haduahnya Bang Mancun capek senya pulang sekali tuh. Pesan dari Bang Yogi aja Bang Mancun di belakang. Pak Wendy pulang apa walai? Pak Wendy orang Pak Wendy pulang lai. Gai tagage. Terima kasih banyak Gai tagage jo rombongan jo lain-lain. Salam lah teh. Pesan dari Ketua Bamus, selamat jalan Pak Wendy, Gai tagageh jo rombongan, hati-hati di jalan. Terima kasih Allah basilau kami kamari. Selamat sampai tujuan. Lanjut. Usalamu bobok surang mimpi buruk kok aja tipu kalau juai aduh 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 kalau juai aduh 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 kalau juai onde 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 kalau juai lamati ayah marando onde banyak anak lepas kabe aduh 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 kalau nanya pula tukang oyak di Ragunan Niko. Iyo, nada bakanda, samo didanga, nada bagurau, sama malam kini, kalagu iko, dimintanya, denai ibarat sunni, dang au tengah sawah, indak bana kakak dua ngunyi, kakak india jadi juo, aduh, aduh. Aduh ketua bamus aduh aduh onde aduh onde aduh ada inyo terdudu-dua akhirnya tersungkur. onde udah onde nende banyak anak pasang lakabe ada kutu tolong ditinde onde nende awak mawe asajo karajoe. Terima kasih. Oh, Kau bau
Ayolah mama turun sana. Ya lama lah guru semalam kini. Dari jam 10 tadi. Lebih kurang mulai guru aku sampai jam 3. Batigo tukang oyaa. Tuh. Basua pantun siwit tadi. Mama ketinggal kami ke pulang. Nyampang ko ado pantun salah sabui. Tagi sia mama dikecika tasingguang mama di pantun kami. Saluang ko ado salah patia ma organ ko ado salah kinca. Kami badendang kok kurang pandai. Bari maaf kami dek mama. Ili-ilia kapasiran tia mak. Kapasiensi nak kajau. Bari lari-lar langsung emang kira bahagia. Paragian mama untuk balanjo. Ambo sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.